Omo hai khe jotono no ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo. Chwng oro jotono naisingjak Bubagrano, Bubagrani khuktwi chini dophani manthai bwswk jora mantwi mantwi wngwi tongkha abo khwnanani bagwi nai. Phiyaba chwng tini oro nukjago chini bukhuk chwng ba chini takhuk chwng, chwng swrapsa phano chini bwskango achugwi tong manlaiya, mo chwng soba burum burum panda burum burum no ma sao tei ma salaio. Dol dol khe kisisa swrapsa achukha hwnkhe mwkhang phunugwi paikha hwnkhe no thang paio. Obo haini bagwino chwng chini manthai ta sak jora maya na hwnwi dai kha khaklaio. Tei ang tabuk oro koinai tabuk chini je o jaga phainairok jotono yang pal baksa khe chwng chini leaders rok tamo sa, tamo chini manthai bwswk jora abo chwng ma khwnalainai. Thaisingo ani sai swkang kok sai thangnai saka bwskango bukhuk chwng naithok bwrwi rok mang achukjak hwnwi nai. Ei omole kok kubui bwrwi rok mang achukjak bwrwi rokni program hai wngwi tongkha. Norok phaimani bagwi norokno belai kheno hambai. Phiyaba oro tei kaisa kok sana nango, bwrwi rok tini oro kwbangma phainai achugwi tong manmani, nokni bwsaisong borok hamya khe norok phaida mankha hwnba? Bwsaisong bo teibo kaham, norok no rohoro. Kebo kebo bwsai wak ada rwnai hwnwi ma koisi narwk khna, kebo kebo bwsai tok chomnai hwnwi ma narwk khna. Hakhe norokno rohoro, tamni bagwi, dophani bagwi, absa norokno hakhini bisima hakhe lol lol lanai misul mwtwi rwkha ma hai, dol dol thala khe bahai na sa, bahai khe wng lanai, abo muitu ma narwk lanai chwng. Chwng puilani simi sajak, Tipra Mothani program o phaikha hinkhe wak ada rwjakya phano pungya, tok sanja rwgwi tong phano kwmaya, pun bo jotono nogo sokpai baio, haini bagwi uanana nangya, sanja rwng phano chwng tini Bubagra tamo sai thang, abo ma khwnanai, ma khwnalainai. Chwng jehetu ang MDC, tabuk chini Tripura rajyo o, chini Tripura, chini ADC ni mungwi je bodnam khlaimani, a kokno kisa ma sanai. Tabuk kwthwisa chini chwng dukho nango, o chakiri khai je retire wngwi thangnai rokno, borokni pokhano chwng kok sao, haibano kisa kisa borok, borokni tabuk porjonto rang manya, pension manya, abono chwng dukho nango. Kintu chwngno blame khlaimani bagwi nai chwng jolio. E jaga tabuk chwng je pension o thanairok rang ri manya chwngbo dukho nango. Bongni bwsa bwtwini pornani karon bepar tongo, bongni nukhung cholnani bepar tongo, borokno ri manya. Kintu abo chwng narwgwi tonya. Kebo kebo borok sao, o ADC ni MDC rok, EM rok rang chamani karonwi borokno rang ri manya hwnwi samani. Omo chwng bujinani nango. Chwng je kisa kheno bui saka hwnkhe kok bisar thang pailaio. Abono bono o pension no ri manya ni bagwi agini CEM kwcham chini jotoni chwla naithok CEM ADC ni ang bumung khuliya bo sai tongo chini amalo abo hai wngya hwnwi nai. Chini amalo se pension rok ma hai khe rang riya tongya kho hwnwi sao. Belai phataphot ni rohoro hwnwi nai. Nai nai male bongni amalo pension se ma thapang thanai kwrwi. Pension wngya kho phuru. Je chakiri khlainai rok 60 bosor kaya kho phuru pension thanai kwrwi. Hani bagwi borokni aphuru o jwngjal phaiya, o situation phaiya, abono borok tini blame khlai tongo. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng rajyo sorkarni theke rang mankha hwnkhe logi logi no ri rwnai. A rang no chwng narwgwi bo manya, narwgwi chanani bo kokya, rang no kebo chai bo manya. Rang bai manwi pai mano, rang bai manwi pai chai mano, rang cha wngkha hwnkhe ang sidda khibui rwchapjak sei sango, rang sabo chaba. Rang kebo chanai kwrwi. Ar Tipra Mothani neta rok rang chamani hinkhe ba urum chama hai pung, prum, prum, prum pungo manjagwi thang pung. CPM ni neta rok agi chamani hinkhe khe sijakya pung, romphe chama hai, bukugo puila danya hap. Ketoni puila kosom rinao. Kosom rinai nai. Ulo twrwk, twrwk khe monogo. Hwnkhe batasa twrwk khe ha, khe war hwnkhe. Abo hai hwnta. Abo chwngno tabuk blame no. Tabuk chini, bortomano chini bura bwrwichwkni je bata mamani, manani nangmani, Abo porjonto chwng thokok rwjago. Thajeng ani bai sai thangkha. Tamkhe thokok rwjak. Jompui Bolong elaka o ta kalai 7 jon ase manai bura birchwk bata hinwi sao. Tangwi kuta kuta aswk se kuta phaio hinwi sao. Hwnkhe ang ma hwnta, Rajya Sarkar jodi Jompui Bolongni elaka o bosoro 7 jonano se bura birchwk bata rwnai hwnkha hwnkhe sorkar theke notification khlai rwdi, o Jompui Bolong elaka o ta kalai 7 jona bara 60 bosor manya hinwi ma sanai bo. Ma sanai hai da? Ani boyos wngmano ang bakhe kasui narwknai ba? Ang ta kalai 60 bosor wngkha khe ano ma rwnai, ani manthai ma rwnai. Omorok khe se chwngno thokrwi tongo. Hwnkhe tamo khlaijak? Chini logi himdi, hai khe manya. Hwnkhe haino tore, tore, tore ma thangkha bwsano ma rohorkha. Ta kalai ta kaisa tei dolsa nongkhorkha. Borokni group ni bumung khe joining group. Waisa waisa joining rwkha hwnkhe 2000 rang manphung. Borok tini Takarjala thangwi jai joining rwkhe 2000 mano. Golaghati thangwi rwkhe tei 2000 mano. Hai hinwi o swkango dogano hisab khlailai tonglaio. Ya nini bwswng khe 800 hinwi sao. Mane bo char bar joining rwkha. Ya nini bwswng khe char. Bo wainwi rwkha. Mora ni biyang thang tongba. Khana, khana boro tong hinwi swngo. O bo party o joining ri nok saima kana le bisoni joto ni party kotor phung. Bisoni rang ri rinai joining khlai ro. Khana naidi dolsa thangno canter bai. Boro, boro kathalo hinwi salaijak tongo. Boro, chori lamo hinwi salai tongo. Boro wngkha abo tabuk, tamo wngkha kaisa bebosa. Borok kha tabuk jodi sikla hwnkha hwnkhe jamai tamo khlai hinwi swngkha hwnkhe joining bebosa hinwi se ma sawano. Jamai tamo khlai hwnkhe joining bebosa abo tamo sa, oi nok samya da hinwi. Chwng puila Tipra Motha, Tipra Motha hinwi himwi tongo. Ulo hwnkhe o tei kaisa jotoni bisoni party kotor thangwi rikhe 2000 man sa. Bas. Hakhe cholilai tonglaio. Hwnkhe chini dopha bahai khe kasinai, bahai khe saka kaimannai, tini Bubagrano kutugwi CPM ni neta rok, sai Jiten Chaudhary no CPM jat hinwi Ratan Lal Nath Bidhan Sabha kok samani, a jaga Bubagra tangwi saya, bwdai jati no hamjaknai, chini jat no kuthumwi kok samani, sai CPM ni amolo Rabi Liton bwtharjakmani, sai CPM ni amolo chini borok kwbangma rape khlaijak phuru khe, norok tamo khlai tong, norok tamo sai tong? Tini CPM ni jat thwma bai, nwng CPM ni jat hwnjakmani, nwng chwng tangwi hwnai, nwng Tiprasa jat hwnwi hwnkha hwnkhe chwng, yes, chwng nini ukologo tongkhamo, nini bagwi kok sakhamo, nini bagwi andolon khlaikhamo, kintu CPM ni jat hwnwi sama jaga, nwng CPM je khlai hwnkhe, nono CPM jat da hwnkha hwnkhe, nono Congress CPM jat da hwnwi sa. Hai diba? Abo hai nang bagwino. Chwng buchi thai kwlaio. Chwng si thai kwlaio. Chini dophani manthaini bagwino chwng tebo tangwi basa laikha. Tangwi basa laikha. Tei waisa nwng bwskango bason rwna phaikha hwnkhe. Bokhorogo bwkhanai thuwi phaisinai. Nwng moni bagwi basa laikha na, salda kok. Salda kok ho. Satung bo kwrwi bwla sa. Hwnkhe to basano koi kembo. Ang puila ang sai paikha bwle. Dol dol khe bisima yokhagwi thalaimani. Kuai khopsa sana bo dol dol. Twi nwngna bo dol dol, omo hai khe wnglaiya bwle. Omo hai khe meeting o phai khe meeting o khanaya. Tabuk protekta bisio odek rwi tongkha, bwrwi rokni bagwi 200 KG khe khwtwng rwi tongo. O khwtwng bo dino baknai hinwi meeting nungkha. Meeting nungman jaga phaikha, mwkhang simi phunuk thang phaikha, bo dino baknai hinwi samani khna langliya. Tangwi meeting abo last o se sao. Chini netri rok bo chalak tongo, chini bwrwi rok netri rok bo. Je date samni nokhla baknai, abo jotono last o sao. Je puila phai thanai hinkhe khwnanai hinkhe ba. Meeting o phai thangkha sabo sabo tong hinkhe Bai Gita, Bai Monihar, Bai Sindhu, hinkhe wngkha madam o Agartala ni, wngkha puro porisod o vote lorinai bo tongo hwnwi simi sai mankha. Khwtwng bo dino baknai, samni nokhla baknai, saiman langliya. Budbar nino bui koromo koromo khe khebwi thang phuru khe nuk khata tam samo. Khwtwng baba nwng saimaya da? Ba sengkhe meeting khe ba? Wachano hayung thangla. Phaka tisa. Basing ke meeting thang da, nok suda khalai Tipra Motha. Hwnkhe nwng a date se thaimaya khe mathaya ta, maliya ta. Obo haino meeting o phaikhe bebak khwnana nango. Maharaj tam sa, hwnkhe tam sa kaisi do Hindi bai samani buchiliya hwnwi sai thala khe. O hamya saphuru khe, bui saphuru khe bujipung. O Prakash Karat song, Rahul Gandhi song, Amit Shah song, saphuru khe kutul laya sida hai kolom twi sop. Thop khe khwnai ma tongo. Tangwi himla astobol dugar sojak. Hapka hwnkhe no waisa berepjak. Hwnkhe a bachai tongnai rok bo chini mwkhang solya. Sengkari kaisong kaisong, wngko kaisong kaisong, hai kirmi chinjak kana tongo. Chini no hwnkhe da oro, nwng da sengna kasuna, hini thang pai khamu ta. Tiprasa bai Tiprasa bole, nwng seng kasuna, chini sa, seng meeting phaikhe seng thanai ta, hini na. Omo hai khe khwna rwjagwi, chopjagwi tonwi. Tabuk ang nono swngna muchungo. O je tabuk bisoni jotoni, oko, tam hwnai, tam kotor hwnkha mo? Party kotor. Phai seng paino, nono rung 2000 rwnai, nono 3000 rwnai, nwng 2000, 3000 da nang, na nini bwsa bwtwini bagwi amchaio school kaham nang. Bomo nai? Nwng 2000, 3000 da nang, na nini amchaio hospital kaham nang? Nwng nini amchaio lama kaham nang? Nwng nini amchaio twi kaham ma nwngnani nang? Abo chwng jodi nang kha hwnkhe chwng Maharaj ni logi ma tongnai, Maharaj je samani abono puitu ma chanai, tei chwng bono manya sak jora logi rwi ma thanglainai. Chwng jodi 2000, 3000 bai pai talangjak kha hwnkhe, sei somoini, sei CPM ni amalni hai pun rok bakjagwi, wak bakjagwi, toksa bakjagwi, abono chwng rwkthari thanglaikha hwnkhe le chini dabi tei manglak, chini bwsarokno chwng tei porwi manglak, chwng omo hai kheno juk juk thangwi thangsinai, chwng bui bai wngkojagwi, mane satokjagwi nai tolao tonjaknai. Tei ang de nokni bwskango bara kok saliya, thaisa kok sai thangsinai, CPM rok chwngno tamo rwi kwlangkha, thaisa sana muchungkha, abo thaisa saka hwnkhe no ang ani kokno mwthagwi rwsinai, ani ukologo kwbangma kok sanai tongo, MLA rok tungphlajagwi tongkha ang naharwi naimani mwkhang. Mora boso sabaliya chwng tei buphuru sanai hinwi ne. MLA dator kuk MDC menra hinwi ne. Mwkhang nukhe buju. Naharmani twi twi nwngwi ready wnglaijak. Khub twi tabuk simno wngwi tongo. Agi CPM ni amolo a borok bak phaimani ta. A buma bupha je khusi wngkha hwno, a chairman no pun masa tonwi rwphaimani sanja jorao. Kata kuti paso painai tei der botol nwngwi thangkha pung a chairman rok. Pun masa kwlang thang paikha pung. Pun. Hwnkhe nuko o jak hwnkhe borok bo tei nino phiyok liya. Pun ba phiyok hwnkha hwnkhe kwmai da thangno kwtal kho ba pai rwphaimani hinwi dai. Pun aron tonkha, thepung bulai charwi tonkha, hwnkhe tei nino phiyogwi rwmani pun kutul liya. Nuko on tongkho. Wngko thepung bulai chainai. Hwnkhe hwnlai tikha pung ba. Chini CPM neta rok bo. Heh, kaham bujijak sujijak pun munjak no tunwi rwphaikha bole. Phonan bupha, phonan buma hwnwi salai tong phung. Tei nino bo loriya. Hwnkhe thepung bulai je bwskango je bukhuk gana kwlaimani simi chajak phung ukuluk phajing chajakya. Hwnkhe o pun tangwi hakhe chaya loriya hwnwi thik khe nai nai mle pun kana hwnte. A pun kana ba tei lori bo thang mle thang maliya. Hoi mora nangnai sa. Ani kata kuti bo thangka paso, abo bo der botol thangka, phalka hwnkhe aswk mankha bo hai mankha bo nini. Hakhe rok thoko rwjago chwng. Hakhe rok thoko rwi kwlangjago. Je pukhiri twi rano jora hwnkhe pona nanda pona. A pona bagna hinwi phaio. A pona bagna ni nwng bo jaga phiyoknai. Taka rio da phiyoknai twi rwi. Taka ri gola kusuro da ano phiyoknai ba. Ta pukhiri ran thama jora hwnkhe boro apona, apona hwn pachinai. Kuai, kuai bulai koromojak hwnkhe bebak Tripura bari o. Je kwkhwrang kwkhwrang hwnkhe ayang aborokni bari o. Samni bari, aborok bari. Aboni bagwi chwng o jaga Takarjala, omo hai jaga chini Tiprasani bagwi jotoni swkang revolution twi phainai. Ei Takarjala no srai srai khe chwng Tiprasa tongnai, omono chwng Tripura hao puila phunugo, tei kubuni situation bo, tei kubuni odhikar manani bagwi bo o Takarjala ni thekeno chwng suru ma khlainai, tei phunugwi ma rwnai, tei sara Tripura ni borok no o Takarjala kaisa dristanto udahoron wngthung, omo chwng tini oro swmai tangwi ma thanglainai. Tei bara kok saliya, norokni bwskango teibo kwbangma kok salai tongo, bubagra bo phai tongo, tei baksa baksa nasalajagwi bo tongkha, thangchidi, thangchidi hinwi. Hani bagwi tei bara kok saliya, chaya chuya sajak hwnkhe nakar jadi, jotono no khulumbaikha, hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Maharaj ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TISF ayuk lokthung, khulumbaikha.